tecbeḥ ddunit, limer ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli, bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yehlek lɣiḍ. Ɣas d aɛḍu, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ snin di tseddawit. Ɣef tikti-w iswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. D lgirra i d-ufiɣ iɛuyṛi, ibedden deg udem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi. Iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d winna yaf azekka ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit. Asma t-yejmeɛ uẓekka, yelha lxir. Lḥemdullah kan, iɛedda wass-nni nettraǧu acḥal aya. Hata lḥemdulillah. Ay neɛteb ur k-iruḥ ara pour rien. Nessutun akken nebɣa. Kulci mebṛuk fell-awen a leḥbab. Wellah nferḥ-awen aṭas, aṭas. Mačči am nekk, mazal-iyi sin iseggasen dagi. Ula d kečč, sin iseggasen ad ɛeddin din din. A Massa, ncallah ad tessutuniḍ ula d kečč. Yesɛa lḥeqq Masinisa. Ad tqemceḍ allen-ik, ad t-id-telliḍ, ad d-tafeḍ ɛeddan sin iseggasen. Meɛna tella yiwet lḥaǧa. Ilaq ad teɣreḍ, ur ilaq ara facal diɣ. Ah oui, obligé. Ayen nebda ilaq ad t-nkemmel. Obligé, ay imeddukal. I leqhawi-nni, anwa ad t-ixellṣen tura? Anwa i k-iproman? Ah, wa txellṣem leqhawi. Nekkini idrimen-iw akk ṣerfeɣ-ten di pâtisserie, yerna d ayen teẓram. D tidet, yesɛa lḥeqq. Safi, vraiment, d idrimen kan t-ixellṣen. Yallah, hey, hey. Ayya, oui. Ayya, hey. Ihi tezzenzeḍ cwiṭ meqqar iḍelli? Zzenzeɣ kan ayen i ketben a yelli-s n Ɛli, d aya. Akka, cwiṭ cwiṭ kan. Azekka, ncallah, ad tezzenzeḍ aṭas. Ɛmana, ḥader ad tettuḍ Lmesɛud-nni bu tḥanut, winna ɣ-yettalasen. Cwiṭ ziwer-as-t. Cwiṭ qḍu-t-id s axxam. Smektaɣ-iyi-d ḥeqqa lemsawad-nni. Ad d-ifk Rebbi ansi ad nettqabal. Ncallah. Limmer zmireɣ a baba, aql-i ɛawneɣ. Mi aql-ik i tettwaliḍ lḥal i lliɣ ur zmireɣ ara. Ay Aɣilas, am ass-agi ncallah ad teḥluḍ. Ass-nni, ma tefkiḍ-iyi-d afus n lemɛawna, wellah ma nniɣ-d ala, acu d-nniɣ a yelli-s n Ɛli? Akka a mmi-s n Belqasem. Ah, ad ḥluɣ, ur cukkeɣ ara. D Ṛebbi i d-yettaken ccfa a mmi, d netta i yesseḥluyen. Ɛni akka ara teqqimeḍ ihi? Yal ccedda tebɛ-itt talwit. Ncallah a yemma, ncallah ad ḥluɣ, ad uɣaleɣ ad beddeɣ ɣef iḍarren-iw. Yella Ṛebbi a mmi. Amin a Sidi Ṛebbi, ncallah. Eh oui. Lukan mačči d Busɛed d Ḥakima, nekk ay yeqqimen yid-m. Aql-i ferqeɣ-kem. Meɛna tura dayen, ifut-aɣ lḥal. Acu ara xedmeɣ? U yerna ḥettmen-iyi-tt-id imawlan-iw. Fell-asen yeɛfu Rebbi. U nekkini daɣen yewwi ṭṭmeɛ iṣurdiyen. Akka. Awah. Tegguma ad tekcem ul-iw. Ur cukkeɣ ara ad kemmleɣ yid-s. Ay. Anaɣ a Rebbi. Akken le début-nni, yeṭṭef-iyi yiwen lṭrak weḥd-s, tigecrar-iw ttergigit. Akcim lṭrak i k-yeṭṭfen, akken idammen ffɣen deg-i. Heureusement la première question-nni, lliɣ d tin i d-prépariɣ mliḥ mliḥ. Remarque akken, tselkeḍ-tt a yiwen umcum. Ah oui, obligé. Mi ara k-terr tmara, ilaq ad tessufɣeḍ akk tamusni-k. Wellah ar steɛṛfeɣ yes-wen ay imeddukal. Ncallah kan tura ad tafem axeddim. Din din, din ad d-iḥekku ɣef lxedma. Akken kan i d-nekfa leqraya. Ih, xas mačči d ayen isehlen. Meɛna ur nqeṭṭeɛ ara layas. A dinna i tuḍen icc-is. Awsut lejnun, ah. Ur ɣ-d-smektayet ara, ur ɣ-d-iṣaḥ ara nezhu tura d yeggas. Wallah, ar sɛiɣ qasib. Aḥeqqa, ini, axxam-nwen tenniḍ-asen ɣef l'assurance neɣ xaṭi? Ur d asen-nniɣ ara, akka i asen-tt-ǧǧeɣ surprise. Alamma kecmeɣ-asen kas n diplôme. Wallah, kif kif ana, kif kif. Ula nekk, wallah, ma nniɣ-asen. Wallah, ar ihi ar ferḥen. Ma ferḥen? Ay, nuni acḥal akka ttṛaǧun ad kfuɣ leqraya, kečč ad bqaɣ ad ferḥen. Akka. Ẓram ay imeddukal, wallah ar ken-cedhiɣ yerna aṭas. Akka a Samir, ncallah ad nettemsawal. Winna d ayen ibanen, yerna kunwi. Aql-iken-id deg yiwet n taddart i tzedɣem, yiwen fi wen-ihwa ad temmeẓrem. Aha kan, xas kkes ugur. Win akkin, ulamek akk ad ttuɣ ussan i nesɛedday di tesdawit. Ula d nekk ad k-ceyyɛeɣ aṭas, aṭas. Ur ẓriɣ din, ad d-nemlil di teswiɛt n lxir, ncallah. Ncallah a Massinissa, ncallah. Acḥal i k-d-yenna? D aya. Ɣef wannect-agi i txelṣeḍ? Ihi sɣur-i ḥseb-itt tefra, d nekk ara ixellṣen. Ad nemlil kan di lqahwa-nni comme d'habitude. Ṣaḥ. Wa Mehdi! Ɛni ur nettemyaɛ ara? Ahla nettemlaɛi. Ahla sliɣ ameɛḍur-nni-nneɣ yessutuni. Yessutuni, ih. Mačči ma akka tettɛayareḍ. Ur ttɛayareɣ ara. Nniɣ-as kan belli yif-it nekk i d-iḥebsen di leswam wala netta yeɣran. Hawa xaṭi. A win yeɣran toujours yettif win ur neɣri ara. Yerna yessutuni avec un 18 de moyenne. Yessutuni s 18 neɣ s 19. Netta d l'handicapé, anwa t-yesxedmen? Ur yezmir ara. Yerna zeɛma d mmi-s ɛemmi-k ad tettɛayareḍ akkagi, ha? Ad k-id-yehdu Rebbi, ncallah. Ruḥ ad twaliḍ ccɣel-ik, ruḥ. Zdaɣ kif kif-iken akk. Mmi-s ɛemmi-k. Ay, ay. Xas akka ɛyiɣ cwiṭ, ad iniɣ azekka ad sewwqeɣ, balak ad zzenzeɣ kra iqecwalen akked iḍellaɛen. Ula d bu tḥanut-nni umi ttmudduɣ sselɛa, izmer lḥal ad yawi kra fell-i. Ad k-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa ay amɣar, lḥirfa-agi txeddmeḍ s wazal-is. Ih a baba, lḥirfa-agi aṭas i tt-ḥemmleɣ. Ah, ya Ɣilas a mmi, aṭas ur neẓri ara azal i tesɛa lḥirfa am tagi, d tazedyant, d taqdimt n lejdud. Ahat yiwwas, tezmer ad d-tegri gar ifassen-ik asmi ad teḥluḍ, ncallah. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Imi tenniḍ, xas akka yefka-hen-id Rebbi d imeɛḍar, netta i yeẓran ṣṣlaḥ, ṭṭaɛ-ines. Lḥemdullah, mreḥba s tikci-s. Baba, yemma! Ah, d lxir a mmi, acu akka yeḍran? Yeffeɣ-ik leɛqel? Ah, d lxir kan, d lxir kan a baba. Usiɣ-d ad ken-sferḥeɣ. Mi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ass-a i kfiɣ leqraya. Lḥemdullah a mmi, kulci mebruk. Kulci mebruk a gma. Mebruk, mebruk, kulci mebruk. Ma nniɣ-ak ferḥeɣ armi d ayen kan. Meɛna a mmi, ayɣer ur d-teqqareḍ ara ad nawi tigaṭutin, lgazuz, yemma-k ad texdem lesfenǧ, ula d lecyax-nni ad ferḥen. Ad k-nheggi kullec, ad d-nas kan nefreḥ yid-k. Akka, ih. Meɛna, bɣiɣ ad wen-tt-id-ǧǧeɣ surprise. Ur bɣiɣ ara ad wen-d-rnuɣ ddiq-iw. Yak tettwalim liḥala-nneɣ. Ala, ala, ur d-qqar ara akken. D kunwi, fell-awen ad xedmeɣ awezɣi, d kunwi i d lsas. Aɛṭik ṣṣaḥa a baba, am akken teddiḍ-d yid-i. Yis-k i wwḍeɣ asirem-iw, s yis-k i wwḍeɣ iswi-w. S teɣzi n leɛmer-ik. Ccɣel d lwaǧeb kan i xedmeɣ a mmi, d lwaǧeb. S wacḥal akka d-tfukeḍ leqraya-k a mmi? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ s wacḥal sutuniɣ? Gaɛ akka, kif kif. Ih, sutuniɣ s 18. Allah ibarek. Allah ibarek. 18. Ih, 18 a baba, 18. 18. Ma nniɣ-ak, ferḥeɣ, ferḥeɣ. Ẓriɣ acu ara m-d-iniɣ a tameṭṭut. Mačči menwala ad d-yawi 18-agi, 18-agi. Atan ihi imi akka, jmaɛ liman ad xedmeɣ lweɛda, ad ččeɣ akk taddart. Xas akka liḥala-nneɣ ḥerqiqet cwiṭ. Ncallah, a baba, ncallah. Lḥemdullah a Rebbi. Wwḍeɣ lebɣi n wul-iw. Ayen ɛetbeɣ, wwḍeɣ-t. Tura akka, ilaq ad d-afeɣ lxedma. Ad ttawḍeɣ mkul amkan. Akka meqqar ad ɛawneɣ baba, u ad sferḥeɣ yemma d Ɣilas. D lḥif i d-yettrebbin irgazen. Ur tettuɣ ara ansi d-ɛeddaɣ. Axxam-nni. Tanemmirt. Tesɛiḍ lḥeqq. D lḥif i d-ittrebbin irgazen. Ihi mi d-tfukeḍ leqraya-k s 18, ad zuxxeɣ, wa ad rnuɣ, wa ad refdeɣ aqerruy-iw yis-k, wa ad ẓẓmeɣ lebṣel s allen-ik ay usmen deg-k. Ad tferḥeḍ u mazal ad tferḥeḍ. Mazal lxir ar zdat, ncallah. S teɣzi n leɛmer-im. Ayen i d-ḥerz Ṛebbi a mmi. Ya Ṛebbi ad tilim. Ajmaɛin. Xas kkes ugur. Nɛam-d mazal lxir ar zdat, ncallah. Wa nferḥ jmiɛ. Ad ken-iɛawen Yillu Ṛebbi. Win iṭṭfen deg-s ur iɣelli ara, ur yettagad ara. Akka ay d tidet. Unzeɣ-ak a Ṛebbi ameɛzuz. Iwweḍ Masinisa ɛziz lebɣi n wul-is. Ahat ad yaf lxedma. Meqqar ad iɛiwen cwiṭ baba-s. Iɣaḍ-iyi wexxam-iw. Meɛna nesɛa Ṛebbi d amɛiwen. Amer mačči d axxam-agi aqdim i yeggareɣ cwiṭ ag uẓeṭṭa ɣ-d-isellken, ɣ-ittɛawanen. Tili wissen amek. Ad yelli Ṛebbi tiwwura n lxir. Mselxir a Nna Lkaysa. A mselxir a Bal. Anda akka terriḍ? Yak d lxir i kem-iṭṭfen. D lxir, yak teẓriḍ a Nna Lkaysa, s leɛqel, s leɛqel kan i leḥḥuɣ. Dɣa, Masinisa, ifukk-d leqraya-s. Aya lxir. Ferḥeɣ am ayen din. Yeffeɣ-as leɛtab ar tafat. Am ifk lxir deg wayla-m, ncallah. Ad t-ig Ṛebbi la lfuruḥ i gar tettemliliḍ. Ẓriɣ ur tezmireḍ ara. Ncallah. Ad tegreḍ aẓeṭṭa nniḍen? Atan tikkelt-agi d abernus ma yebɣa Ṛebbi. Ad kem-id-ḥamiɣ ihi a Kaysa. Ay, qqim-d, qqim-d, ad teṭṭfeḍ lǧiha-agi meqqar. Ah. Bismillah. Ih, lferḥ n wass-agi weḥd-s. Mselxir a Nna Lkaysa. Mselxir lɛafya, merḥba yes-kent. Ad kem-iɛuzz Rebbi. A kulci mebruk leqraya n Masinisa. Ad ibarek deg warraw-im, ncallah. Am ass-a, ncallah ad yaf lxedma, wa ken-yessufeɣ ɣer tafat. Deg wawal-im ar win Rebbi a Ǧamila. Ncallah. Iyyamt ad teswemt lqahwa, teččemt lgaṭu, kecmemt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Lkaysa, ɛni d medden nekni, ur ttceqqi ara iman-im, ad d-nuɣal tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ncallah. Neǧǧa-yam lehna. Ad kent-ibarek Rebbi, ruḥemt d tayeḍ. Ad kent-ttarraɣ di lxir. Lḥemdullah ya Rebbi ameɛzuz. Tqebleḍ-iyi-d, tesferḥeḍ-aɣ-d. I ixeddem i lmumnin, ncallah. Ihwa-yam kan tferḥeḍ. Ṣṣeḥ d ixeddim. Anwa ara yesxedmen mmi-m? Ayen ur ferrḥeɣ ara? Ɛni mačči d mmi ɛzizen? D Masinisa ɛziz. Ameɛdur am winna ad as-fken ixeddim. Netta meqqar d ameɛdur iḍarren d ifassen. A mmi-m d ameɛdur n wallaɣ. Mmi, ula wi t-id-yecbun. Ad iṭṭef lxedma-nni iqemqumen, yerna ad as-tt-id-yawi baba-s s jɛal. Ma ur tefriḥeḍ ara, mmet. Isem-is ur yessin ara ad t-yekteb. Ad tefkem tajɛelt ɣef winna, ad ixdem winna d iqemqumen. Azekka, ncallah. A wellah ad am-sxerbeɣ lferḥ-iw. Awa, teḥṛes lḥala, teẓriḍ? Ur d-ɛeddaɣ ara almi ḥusbeɣ. Awa, Nassim, xas ɛass iman-ik. Wellah ma tessefraḥ akk. Awa, teḥṛes. Tleḥqem? Azul. Tefram-tt-id? Ayɣer ur d-tusiḍ ara temdint? Ǧǧan-as i temdint. Amek, tefram-tt-id neɣ ala? Nefra-tt-id, nefra-tt-id. Attan sselɛa dagi. Yella wi ken-d-iwalan? Awala. Ur ken-d-itbeɛ yiwen? Ur ken-thennamt. Anda tella sselɛa-agi? Sriḥet. Idrimen kfan-aɣ, kfin ara? Awa, kfan-aɣ, kkes aɣbel. Ad tɛicem yid-i, ad ttekleɣ fell-awen. Lḥeqq ur teslim ara. D lxir. Aɛiban-nni-nneɣ, Masinisa, iɣil imi yessutni ad yaf ixedma. Yessutni neɣ yeqqim, jamais ad yaf axeddim. U yerna, ur yesɛi ara timusniwin tesɛiḍ keččini. Ini-tt-id u ɛawed-itt-id. Ula d kečč aqir-as a Musa. Meɛlum. Ayen ɛziz ar temdint. Ayya, ayya. Ah, tettqeɛɛideḍ lekwaɣeḍ-ik a gma. Ala tettwaliḍ a Ɣilas. D acu ara xedmeɣ akka tura? Ruḥ ad am-d-ifk Rebbi anda tḥeṣleḍ. Ini-as awal-iw yeswan alef, yexṣer-aɣ-d i twiyyayt n lleft. Acu kem-yuɣen akka a yemma daɣen? Tameṭṭut-inna ɛemmi-k a mmi, ad sfuǧǧuɣ deg imi-s di ṣṣbeḥ, akka deg wasmi i d-tfukkeḍ leqraya nettat akka. Ala sɛan a baba tinna, ah, yak teẓriḍ ssnen-tt akk medden, d taḥessad, yernu teẓriḍ ur tqebbel ara rrbeḥ i walbeɛḍ. Aha dayen tura, kkes ugur i wul. Dayen ǧǧiɣ deg-s. Ih a yemma, lukan zemreɣ ad k-beddeɣ ɣef iḍarren-iw, twaliḍ d acu ara s-xedmeɣ. Dayen a mmi, dayen. Anef-as, yella Rebbi. Acu akka i txeddmeḍ, a Masinisa a mmi? Ala tettwaliḍ, ad sewjadeɣ lekwaɣeḍ i wakken ad nadiɣ axeddim. Ma tili xerṣum ad testeɛfuḍ cwiṭ. Akken iḍelli kan ad tfukeḍ leqraya-k. Ala a yemma, ur sɛiɣ ara lweqt i wannect-agi. Ilaq-iyi ad nadiɣ axeddim imir-a. Ala tettwaliḍ lḥala n baba meskin. Ha? Weḥd-s i la ihebber i wakken ad ɣ-d-yawi ciṭ-agi tleqqimt. Tezgiḍ tettḥebbireḍ fell-aneɣ. Ruḥ a mmi ad d-yelli Ṛebbi tiwwura lxir deg wudem-ik, wa k-ifk aḥnin. Ncallah a yemma, ajmaɛin. Ajmaɛin a yemma. Wellah ar d akem-sderwceɣ. Ad skuɣ d ifadden-nwen. Ad tzuxxu s mmi-s yeɣra. Ad Buseɛd mmi ara yafen ixeddim. Buseɛd-iw ɣas ur yeɣra ara, yif aneɛɛaybu-nni n mmi-s. Ccah, ccah, yehwa-yi. Ayen i d as-xedmeɣ drus. Ad as-yernu Rebbi lhemm, yernu-yas tiklal. Yalla, tiqecwalin, iqecwalen, timḍelliwin. Lḥerfa taqdimt. Tiɣawsiwin, lḥerfa taqdimt, tiqecwalin, timedwatin, iḍellan. Ur ssneɣ ara d-zliɣ. Ɛeslama, a Ḥaqqac. Labas, bxir, ya wala. Ad k-seqsiɣ. Anɛam. Yekfa leqraya Masinisa? Anɛam, yekfa. Lḥemdulillah, lḥemdulillah. Wellah ferḥeɣ. Ass-agi ruḥeɣ-d ad aɣeɣ taɣawsa-nni. Ɛeslama, ɛeslama. Axir. Ana d ẓẓam. Semḥ-iyi a Qasi. Axir, ak-tagi. Yalla. Aki txuṣṣu. Ẓẓam, ẓẓam mliḥ. Telha. Acḥal i teswa tagi tura? 45 kan a Qasi. 45. Yerbeḥ. Yerbeḥ. Yerḥem waldi. Ad iɛin Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Qasi. Allah ibarek. Skud mazal lɛibad akkagi i ken-icban, ur tnger ara ddunit. Akkagi meqqar ur tamɣart ad tessefreḥ. Ad nexdem lweɛd igerrzen i taddart. Ih. Ṣaḥit a Masinisa. A Masinisa ɛziz, akken yesɛa ula leqraya i tt-yesɛa lxedma. Simi d-ifuk leqraya, ay yetthegga akk lekwaɣeḍ-is, ad isers ddusiwat. Ma yefka-yas-d Ṛebbi amkan, mfa yerbeḥ, ncallah. Ma d Ṣaliḥa, bezzaf-as. Ad tɣeẓẓer deg-s armi d tagest. Uɣaleɣ-d ɣur-m a Nna Lkayes. Leslama-m. Sliɣ-as-d i temcumt-nni acu m-tessers. Nekk kan i tesɛa d ccɣel. Tugi akk ad yi-tefk talwit. D rḥuy-nnem ara tt-yenɣen. Ad truḥ ad telhi d yiman-is axir-as. Acu i tebɣiḍ? Simi tesla ifuk-d Masinisa leqraya, tger aḍar-is di lkanun. Attan tedderwec aɣinjurb. Yehwa-yas kan yerna. Tifeḍ-tt di kullec, xas tesɛa cci. Ad truḥ ad tmuqel taɛrurt-is acu yersen deg-s, ad tessiked argaz-nni-ines i tt-yuɣen ala f cci-s. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi a yelli, d ayen illan. Teẓriḍ werǧin i s-rriɣ awal neɣ i tt-ḍurreɣ s umeslay. Illa k as-xedmeɣ. Axaṭer kemm d yelli-s n laṣel, d yiwen i yettifen wayeḍ. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Ncallah ad yiɣzif leɛmer-im, twaliḍ Ṛebbi amek ixeddem lecɣal-is. Ad teččeḍ nnfeɛ n warraw-im. Deg wawal-im ar win Ṛebbi, ncallah. Teẓriḍ acu i neṣber, acu i iɛeddan fell-aɣ. Am nekk am umɣar am warraw-iw, xas akken d imeɛdar. Ad yuɣal ad yeffeɣ leɛtab ar tafat, ur ttagad. Ncallah. Limer terbiḥ, ulac am lxir di ddunit-agi. A ulac am lxir. Hawwa, hawwa. Ilaq ad s-d-naf ixeddim i Busseɛd. Lɛeslama-k a Ɛmer. Yesselmek. Acu kem-yuɣen akka ass-agi? Ibeddel akk wudem-im. Ɛni ur tesliḍ ara? Ur sliɣ ara, d lxir kan. A mmi-s n gma-k-nni, ay yekfa-d leqraya-s. Ur yettɛeṭṭil ara ad yaf lxedma. Ad yernu ad yaf amkan n Allah Allah. Ad yerbeḥ idrimen imeqqranen. Yekfa-d leqraya neɣ yeqqim? Wissen anwa i s-xedmen ameɛdur am winna? Ula d nekkini d ayen i d-tufiḍ ad ttxemmimeɣ. Ẓriɣ d acu ak-d-iniɣ. Yaxi tamusni tesɛiḍ-tt. Ihi sxedm-itt. Af-as-d lxedma i Busseɛd. Ad as-rreɣ i Lkaysa lferḥ-agi akk i tefreḥ, ad s-t-rreɣ d imeṭṭi. Aha kan winna d ccɣel-iw. Tamusni tella yerna teǧhed. Voilà. Ay sidi, ilaq obligé. Mselxir a Meqqran. Mselxir a Dda Sliman, merḥba yes-k ar ɣur-neɣ, lɛeslama-inek. Ad k-id-sgunfuɣ cwiya, testeɛfuḍ, bismillah, afassen akka deg a Dda Sliman. Sers akka sselɛa-inek a Dda Sliman, awi-d akka afus-ik, merḥba yes-k ar ɣur-neɣ. Ur k-yuɣ wara? Ça va, labas a Meqqran, aql-aɣ ad nesmenṭer si ssuq ar wayeḍ. Ad k-iɛan Rebbi a Dda Sliman, axxam ad k-iɛan Rebbi. Yefka-yak Rebbi tiftusin d lɛali texdem, ad k-iɛan Rebbi, ad k-iwefeq Rebbi, ncallah. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ass-agi ad iniɣ, yella wacu ara tawiḍ fell-i? Ass-agi ad awiɣ a Dda Sliman, yerbeḥ, ɛawed ayen i k-tebna tnawi, yerbeḥ, ɛawed akka dɣa, bismillah, ɛawed akka dɣa tiqecwalin-agi, ad k-iniɣ anef-as dɣa ḥwaǧeɣ taqrib d lawan uzemmur tura, hay. Hanu-d akka timḍellat-agi. Ha-tt-ih, anef-as akka-agi. Hanu-d i tid-nni ad t-nernu daɣen ma snat-agi. Xuṣ ciṭṭaḥ, xuṣ cwiṭ. Xuṣ cwiṭ. I tgertilt-nni. Ɛawed-tt-id akka a Dda Sliman, yerbeḥ. Ha, anef-as dagi ɣur-neɣ. Ha, nɛam a Dda Sliman. Xemmi leḥsab a Dda Sliman acḥal i tettayaseḍ? Snat tmeḍliwin. 550 kan a Meqqran. Yerbeḥ, bismillah. Bismillah. Ha-tt-in yiwet, snat, 550 alef. Ḥemmu-d akka a Dda Sliman. Bismillah, ulac uɣilif.